Иҳаҩсыз ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рзы акурорт Пицунда аҟны аԥсшьарҭа ҩнқәа рыргылара хыркәшан. Убри инаркны еиҳаракгьы Асовет ҳәынҭқарра еилаҳаанӡа арахь ԥсшьара ҳәа иаауан асоциалисттә лагер иаҵанакуаз Европатәи атәылақәа ртәылауаа. Акурорт Пицунда уажәы Аԥсны атуризм аминистрра анапаҵаҟа иҟоуп, иҳәынҭқарратәу иунитартәу наплакуп. Иара напхгара азиуеит атуризм аусхк аҟны 20 шықәса инареиҳаны аџьабаа збахьоу Африкан Гәынба. Аҭагылазаашьа бзиоуп, иахьа акурорт Пицунда аԥсшьараҿы иааз ргәалаҟазаашьа бзиоуп, ирацәаҩуп, иҭәуп ҳкурорт Пицунда. Африкан Гәынба иазгәеиҭеит, ԥсшьара ҳәа Пицундаҟа иаауа рзы аҭагылазаашьа бзиақәа раԥҵара рыҽшазыршәо акурорт анапхгара. Убри аан ахшыҩзышьҭра ҷыда арҭоит ачымазара ҿкы аԥырҟәҟәаара, аԥсшьаҩцәеи урҭ рымаҵ зуеи ирмыхьырц азы. Ачымазара аганахьала иуҳәозар, даараӡа уамашәа иубаратәы, аӡәык, ҩыџьак, хҩык роуп акәымзар, ус сшора ҳаракны ичмазаҩханы абра иҳамоу ҳус ҳамбац, иҟаӡам. Иақәнаго рызегьы, асабрадақәоума, ашора агәаҭагәақәа, абарҭ рызегьы инаио, иныҩнало, акрыфарҭа ианцо зехьынџьара игәарҭоит. Аполиклиника ҳхатәы ҳамоуп, аполиклиникаҿы иҟоуп зыԥсахы амам џьара аӡәы, ашора халаз дыҟаны дыҟазар, уа издыргылоит, акапельницақәа ҟарҵоит, ахәшәқәа иларҵоит, иара акурорт аҩныҵҟагьы апунктқәа аартны иҳамоуп. Аԥсшьаҩцәа ахьрыдыркыло ахыбрақәа рҟны асанитартә ԥҟарақәа ирықәныҟәоит, ирымоуп антисептикқәа, асабрадақәа аӡәыр иҭахызар ирҭоит. Ашора гәарҭоит, аҳақьым дыҟоуп ара акорпус аҿы, игәалҭоит, антисептикқәа ҳзықәгылоуп ара, амаскақәа рхарҵоит, ара иануп, ишәхашәцҳа. Ну, излаҳалшо ала, ҳхәы ҳахьчоит даргьы рзы. Ргәы бзиоуп, аскорая бзианы аус руеит, амедсестра дежурствогьы лымоуп, зегьы изаҭаху еиԥш абас ҳаҟоуп. Иахьа нас, ижәдыруеит, ковид-19 захьӡу ачымазара бааԥсны иҳамоуп, аха егьыс иахәҭоу, напы рыцқьароума, маскақәа роума, зегьы-зегьы ҳамоуп, мчыбжьы иаҳзааргоит. Акурорт Пицунда анапхгара рыбзоурала акырӡа ишыуадаҩызгьы, иӡбан амшын ахықәан игылаз аҭирҭақәа рызҵаара. Дара зегьы аԥшәмацәа иқәыргартә аусқәа еиҿыркааит. Уи иабзоураны уажәшьҭа амшын аҟынтә иубоит аԥса ҵлақәа, иара убасгьы адәҳәыԥшқәа. Аԥхьатәи акорпус Аԥсны иҟоу абри ахыбра ҳаԥсахит. Абарҭ выносной торговля ҳәа изырҳәо убарҭ рызегьы џьарак еидкыланы ирызҳаргылт акрыҭирҭа ҭыԥқәа. Уахь ииаҳгеит ахәыҷқәа рзыҳәан аԥсшьарҭа ҭыԥқәа иҟоу рызегь џьарак еидаҳкылеит, аҩныҵҟа рыԥсы ршьаратәы. Акурорт Пицундаҿы аԥса иазҳауа, уҩыза аԥса адунеи аҿы ихыҟоу даҽа џьаракоуп, уа иахьыҟоугьы Италиа убра иԥхьаӡаны ауп ишыҟоу. Даараӡа ауаҩԥсы игәабзиара, иԥсыԥ аиугаразы абри рыԥҳақәа ирзеиӷьуп ҳәа ираԥхьаӡоуп. Даргьы ирҳәоит, иубаратәы иҟоуп, абри абра ачымазара зхысны иҟақәаз иаахьоу ирҳәоит, даараӡа иҳахәоит, иаҳгәаԥхоит, ибзиоуп ҳәа. Иааидкылан Пицунда зныкала 2600-ҩык аԥсшьаҩцәа рыдыркылоит. Аԥсшьарҭа ҩнқәа ирымоуп 1300 уада. Уажәы аԥсшьарҭа ҩны Аԥсны аҵыхәтәантәи аихагылақәа хқәа рҿы аремонт ҟарҵеит. Ари аус аҟны афинанстә цхыраара ҟарҵеит атуроператорцәа. Дара инырхыз аԥара анаҩс акурорт анапхгара ирыздырхынҳәуеит рхашәала иахыхны. Жәаҳәарада, аремонт зҭаху ауадақәа маҷӡам. Урҭ рҿы ауаҩы дыԥхьар ҟалоит, аха ирыгу ыҟоуп. Аԥсабара ргәаԥхоит, ҳамшын цқьоуп, ҳҟәара еиқәшәоуп, аԥсаҵлақәа рыԥсы хыршьаша даара иманшәалоуп. Аха иҳахьыз курорт даара акрахыҵуеит, ҳномерқәа жәит. Ҳаԥхьатәи ҳԥеиԥш ҳҳәозар, ара иаҭахуп аремонт ӷәӷәа, аномерқәа иахьа ирымам, асанузелқәа рымам, иахьатәи аамҭазы уи зегьы ирҭахуп. Аха ари уигьы згәаԥхо ыҟоуп, аԥсшьацәа ҳамоуп. Пицундаҟа аԥсшьара иаауа рпутиовка иалоуп ркрыфара иацу ахарџьгьы, араҟа дара мышкы акрырҿарҵоит хынтә. Иҳамоуп астоловаиқәа хԥа, урҭ рыхԥагьы рҿы, нас, излауала неиҵых-ааиҵыхны, џьарак имеидтәаларазы, убас иҟаҵаны иҳамоуп. Акрыфара аганахьала, ишыжәдыруа еиԥш, ахәқәа хәыҷык ихалеит, ҩынтәны ахәқәа халт, арахь ҳара излаҳҭиуаз ҳахәқәа, ишьақәҳаргылаз ишыҟаз еиԥш иаанҳажьт уажәы. Ари асезон анцо ахә ашьҭыхра уи иашам, аусура аганахьала иашам ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳгәы аартны, намысла, патула ҳарԥылоит, акрыҿаҳҵоит, зегьы ргәы иаахәоит, сахьынӡарызҵаауа, сахьынӡаҩноу азал, хәахьоума, ҵҟоума, ҳанрацәажәа-аарацәажәаны, зегьы ишахәҭоу еиԥш, макьана ҳааиуеит, ус инагӡаӡаны ҳус ҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Мышк заҟаҩ крырҿашәҵода? Мышкы убас иҟоуп, аус 550 ныҟәо жәбап, 600 ныҟәо жәбап, 590 ныҟәо жәбап, уи ишцо еиԥш, ишаауа еиԥш. Аԥсшьаҩцәа ирҳәон рпутиовка ахә акурорт аҿы иҟоу аҭагылазаашьа ишақәшәо. Сынтәа Пицунда рыԥсы ршьахьеит 21 000-ҩык ауааԥсыра инарыцны. Акурорт анапхгара ражәақәа рыла, октиабр мза нҵәаанӡа аԥсшьаҩцәа ирзыԥшуп. Шықәсык иалагӡаны акурорт анапхгара раԥшьгамҭала иҟаҵоу маҷӡам, аԥсшьаҩцәа ирхырго аамҭа ргәалашәараҿы иаанхартә еиԥш. Ари аус ҳаԥхьаҟагьы иацҵахоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.